Talatala ni tabacakacaka. Eda sa kidavaki koya tiko na yakavi. Vinaka vakalevu na nomuni tiko rawa ena yakavi ni siga edaidai, gone turaga tuirara levu kei ira na tuirara ni noda valenilotu. Au sa kidavaki iratou tiko na yakavi ni siga edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Kidavaka tiko na matasere, rogorogo vinaka na yakavi ni siga edaidai kei keda yadua na veivalenilotu kece sara. O ni sa tiko rawa ena nona vale na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Kau sa kidavaki kemuni tiko ena yaca ni Kalou ko Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Noda sokalou ena yakavi ni siga edaidai, sega ni dua na ka vou, eda na muria tiko ga na noda ituvatuva ni sokalou ena yakavi ni siga edaidai. Na laga tiko na imatai ni sere, eda na masu ka da na cavuta vata kina na masu ni Turaga. Ka na laga tiko na sere ni tacake, sa na soli sara tiko na gauna vei tuirara, na gauna vakatuirara. Ka da na laga sara tiko na wili sara tiko na lesoni mai na Noqu Itokani, ka na wilika tiko na lesoni. Ka na laga sara tiko na sere vakavinaka, na soli sara tiko vua na noda vulagi dokai na gauna me na vakaitavi kina o koya. Ni tiko sobu, au kidavaki keda tiko ena yakavi ni siga edaidai, sa vaka tiko ya na kena levu. Sere me na tekivutaki kina na noda qaravi Kalou ena yakavi ni siga nikua, me da raica vata na ika-180 ni sere. 180 ni sere. I Jisu au cuva yavamuni, kau tacake tu ki na matamuni. Au vakamamasu na ca me boko tu, au mani loloma vei kemuni Jisu. Sa sureti saka me da tu cake, Ka da laga yani vakadomoilevu na noda vakacaucautaka na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, sa sureti keda meda cavuta vata na masu ni Turaga. Meda sa masu. Tamai keimami mai lomalagi, vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco mai na nomuni matanitu. Me caka na lomamuni vuravura, ka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada na neimami valavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra valavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na rere, ni vakamuria keimami mai na ca. Sa nomuni matanitu, na kawa kei na kena gauna oqo, sa solia tiko na gauna oqo vei na noda tuirara, gauna tiko vakatuirara. Sa lagilagi sara na yavadra ko ira sa kauta na itukutuku vinaka ni veika vinaka. Au saka, ena vukudra saka na italatala ni tabacakacaka Tamavua, ena vukudra saka na veitacini vakaivakatawa, ena vukudra saka na ivavakoso na loma ni tabacakacaka Tamavua, ena vukudra saka tiko ga na veiqaravi bole era tiko saka na loma ni tabacakacaka Tamavua. Tutaka saka meu kidavaka saka na vosa ni Kalou, ka kidavaka saka na ilesilesi ni Bose ko Viti ena siga vinaka nikua. Vakavinaka vakalevu ni rawa ni oni vakaio mo ni vakaitavi e Tamavua ena loma ni macawa oqo se na siga vinaka nikua. Dina ni sa biubiu mai Suva Grammar. Sa vakanuinui na Lotu Wesele na nomu sa gole ki na matanitu ni na kauta yani e dua na rarama, e dua na kaukauwa ena nodra vueti na veiliutaki tiko ena noda matanitu, me vakararamataki ka vakaukauwataki na toso ki liu ni liu mara tiko e dua na italai ni Kalou. Kemuni sa vakanuinui tu na loma ni macawa oqo, cava saka na itakitaki e kau saka tiko mai na Bose ko Viti, me veivaqataki saka tiko kina na tabacakacaka o Tamavua e yacova saka tiko mai oqo na ikava ni bogi ena itikotiko ni lotu e Siloama. Sa vakanuinui tu ni ra na veisotavi na Kalou ena vosa ni bula ni Kalou kau sa tiko mai ena siga vinaka nikua. Keimami sa vakanuinui saka tiko ga yani ena nomuni qaravi itavi vakacakacaka ena vanua ni sa veiqaravi saka tiko kina na gauna saka oqo, mo ni qai kalougata, mo ni qai vuavuai tiko ena vanua ni nomuni veiqaravi, ka vakauasivi na kena liutaki na matanitu o Viti me dei tiko ga ena ligana na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega saka na ka ni mai kania, sega na ka ni mai gunuva. Keimami sa masuta na Kalou na Yalo Tabu mo na qai vakalougatataki kemuni, nomuni bula, na nomuni vuvale, na nomuni itavi ni veiqaravi ni sa veiqaravi saka tiko kina, vakauasivi ni kena loloma saka tiko na kauveilatai ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena vuku ni vosa saka e vica au tucake ena vukuna saka na talatala ni tabacakacaka kei ira saka na lewe ni tabacakacaka, kidavaka saka tiko na vosa ni Kalou, kidavaka saka na lesilesi na bogi vinaka nikua, sa vaka saka na kena levu. Sa tiko saka na liuliu ni tabacakacaka na turaga talatala ena loma ni tabacakacaka o Tamavua, sa tiko saka na veitacini vakaivakatawa, tiko saka na kavina nikua, ka ni sa tiko saka tiko ga na ivavakoso lomani ena nodatou tabacakacaka o Tamavua. Sega ni guilecavi kina ira na liga ni veiqaravi bole sa solia tu na nodra bula ena veiqaravi e vuku i Jisu Karisito, ni tiko tale ga ena siga vinaka nikua. Vakavinavinaka vakalevu keitou sa loma ni keitou raica mai tei na gauna me tawa kece vaqo na idabedabe. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na ivavakoso, na nomuni yalovinaka mo ni mai lotu ena itikotiko ni lotu oqo e Siloama, ka vaqo na kena irairai na siga vinaka nikua. Se qai imatai ni dua na lotu ni tabacakacaka me vakayacori eke. Sa vakanuinui tu ni keitou na raica na nomuni vakadaberi vavinaka e loma. Na gauna sa ratou kauta mai kina na mataivalu na idabedabe, sa tuva mai, au sa kaya vei iratou na turaga ratou veiliutaki tiko, keitou lewe vica na turaga, tou yadua tale mada na idabedabe me tawa vinaka na valenilotu. A mani tukuni ga mai, keitou mada ga i Siloama, tou sega ni tawana kece tiko na idabedabe era tu qo. Keitou dau lotu e Siloama, e lala levu tu ga, me vaka ni sega soti ni keitou vavakoso levu. Ia vakavinavinaka, noda yalovinaka da mai tiko, da guta mai me da mai rogoca na vosa ni Kalou ena siga vinaka nikua, me da vakadaberi vinaka e loma ka da marautaka na noda tiko ena siga vinaka nikua. Ena vuku saka ni lotu, veikidavaki saka tiko vei keda ivavakoso ena siga vinaka nikua, sa vaka saka na kena levu. Otioti saka ga ni vakavinavinaka, gadreva saka meu cavuta vua na nodatou matasere rogorogo vinaka ni tabacakacaka o Tamavua. Tekivu tiko mai na siga Moniti mai Tamavua, gole yani Nasareci, gole sara mai yani Korolailai, i Peceliema, qai gole tale mai qo, rogorogo vinaka na domo ni sere, ka sa vakavinavinaka vakalevu ena nomuni guta tiko mo ni tiko ga ena vagataki kemuni mo ni yaga tiko ena loma ni matanitu ni Kalou. Na bucabuca oqo sa vura, na gauna oqo sa batabata, sa vagagalu. Era na veikaura tu oqo era tu kina na manumanu, era sa moce. Ka cabote na sere na yakavi oqo, era yadra tale na manumanu, era vakavinavinakataka na Kalou ni yaco tiko na nona lewa na Kalou na itikotiko ni lotu sa oqo. Sa vakavinavinaka vakalevu. Nuitaki tiko ni na sereki tiko na nomuni bula, sereki tiko na wa ni domomuni, na wa ni yamemuni, mo mo ni vakalialia tiko na Kalou ena veigauna vinaka, ena kena lagati tiko na sere vua na Kalou. Ena vuku ni vosa saka e vica, au tucake saka ena vuku saka na talatala ni tabacakacaka, meu veikidavaki vakararaba saka tiko vei keda ena siga vinaka nikua, sa vakasaka na kena levu. Kerea saka ga na matasere me qai dua saka tiko na sere, gauna sa qo sa qaravi saka tiko kina na soli. Vinaka, sa dua na noda masu. Turaga na Kalou levu, keimami vakavinavinaka vei kemuni na aua vinaka oqo. Vakavinavinakataka na rogoci ni nomuni kaci na Kalou. Ni keimami sa cabe mai vakalewe levu na Tamai keimami, me keimami mai sarava se cava mada ko ni veivakaraitaka vei keimami me keimami na bula kina. Vakalougatataka na matavuvale sa dabe ena nomuni vale ena yakavi talei ni siga edaidai. Na veika era solia, na nodra iyau na Tamai keimami, keimami sa cabora vei kemuni. Sa kalougata vakalevu ira era sa dau solia mai vei ira era sa taura. Vakalougatataki ira, lumuti ira, vakasinaita na nodra ilololo, na kovati e lala, na taga e lala, me vuabale kina na nomuni loloma ena veigauna kece ga. Vakalougatataki rau na nomuni tamata, rau na nomuni talai. Me rau tamata qaqa ena kena yacolataki na itavi ni lomamuni ena loma ni tikotiko ni vanua oqo, ko na vanua kece ko ni na vakacivi rau kina ena vuku ni nomuni itavi na Kalou. Me rogo vinaka tu ga kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Kerea meda na raica kece na noda iVola Tabu. Na vosa ni Kalou me noda ena yakavi talei ni siga edaidai sa koto tiko mai na Veiyalayalati Vou. Na itukutuku vinaka sa vola ko Maciu. Na kena wase levu e 16. Tekivu na noda wili vola mai na ika-13 ni tikina. Vakacegu ni sa wiliki oti na tikina e 15. Tukutuku vinaka sa vola ko Maciu 16, tikina e 13 ki na 15. Kevaka sa kune, vaqo na kena rorogo. A sa tadu ko Jisu ki na yasayasa vaka-Sisaria Filipai. A sa tarogi ira na nona tisaipeli ka kaya, era sa kaya na tamata se ko cei ko i au, na Luve ni tamata? A ra sa kaya eso, ko Joni na Dauniveipapitaiso, io ka so ko Ilaija, io ka so tale ko Jeremaia, sa dua tani na parofita. Tikina e 15. Sa qai kaya vei ira ko koya, ia dou sa kaya se ko cei ko i au? Ceguva, vosa vakalougatataka na Kalou na rarama ni nona vosa. Rogo tiko vei keda ena yakavi vinaka edai. Vinaka, noda sere ni vakavinavinaka, meda raica vata na sere e 287 ni sere. Vosa i Jiova meda taleitaka, dau muria tiko, vakasamataka. Sa sureti saka meda tucake ka da vakavinavinakataka yani na vosa ni Kalou eda sa rogoca. Vinaka vakalevu na sere. Veitauri ga na gauna oqo meu dolea kina na vosa ni veikidavaki, veivakataukeitaki, kidavaki tu kina na vosa ni Kalou ena bogi vinaka nikua. Kau vakavinavinakataka vakalevu na iliuliu ni tabacakacaka ena nona veivakabauti kei na nona rawa ni vakatara meu vakayagataka na itevale oqo me mai ravutaki kina na vosa ni Kalou ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinaka vakalevu, kila na vuvale, ratou qai lesi mai, qai matai ni gauna meu bau mai vakaitavi tiko ena loma ni nodra ituvatuva, sa ka levu na vakavinavinaka ena vuku ni veinanumi. Ka sa dede tale ga au vakabauta au qai bau mai tu ena dua na nodatou veivakalotutaki me vaka na noqu sa dau mai tu ga kina ena veigauna sa oti. Au vakavinavinakataka vakalevu ni sega ni yali na nona veikacivi tiko na Kalou mai vakayagataki tiko ena loma ni nodatou tabacakacaka o Tamavua. Sa nuitaka ni da na vakarautaka tiko na yaloda ka da na vakaio tiko na veigauna kece sara, kena ibalebale vakaemenitaka tiko na vosa ni Kalou. Na ibalebale ni vosa na emeni, io, me yaco me vaka kina. Me rawa ni mo lesu i ke, mo lesu kua ni tale lala, ia me vakasinaiti na nomu bula vakaivotavota. Da sa tekivuna tiko mai na rogo ivunau mai na siga Moniti. Kau vakabauta ni sa yavavala tiko na Yalo ni Kalou ena keda maliwa. Kau kila ni so na gauna sa vosa oti tiko vei keda na Kalou mai na Moniti, na Tusiti, na Vukelulu. God is already speaking to your heart, already speaking to your mind. God is already inviting you. So ga na gauna da dau sega tu ni vakila ni vosa tiko vei keda, se sega beka ni familiar vei keda na domo ni Kalou. Ia na bogi nikua au via kaya vei iko, sa yavavala makawa tiko na Yalo ni Kalou ena keda maliwa. Vica na vosa au dolea tu kina na vosa ni veikidavaki, rogorogo vinaka. Rogorogo vinaka tale ga na noda matasere. Da vakavinavinaka vakalevu ni lagiti tiko kina na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Au dolea tiko vakalekaleka na vosa ni veikidavaki. Kidavaki tu kina na vuvale, kidavaki tu kina na vosa ni Kalou sa vakasaka yani na kena levu. Sa gole vua na Kalou ena masu. Ni vosa vei keimami, keimami sa vakarorogo na luvemuni. Ni vakavulici keimami, ni dusimaki keimami na sala dodonu. Keimami vakararavi na nomuni veiliutaki na Kalou na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, na qasenivuli levu, na kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Ni vosa me keimami bula. Ni vosa me yaco na veisau. Ni vosa me tekivutaki na lialiaci, na veivutuni. Ni vosa me rawa ni keimami vakila na kena yaga ni dua na macawa keimami rogoca tiko na nomuni vosa. Rawa ni lako siviti keimami mai na macawa oqo, ka kana tu na nomuni vosa ki vei keimami, kei na neimami vuvale, kei na neimami itavi. Koya keimami kerea kina ni vosa vei keimami. Ni vakarautaka na qele vinaka na yaloi keimami. Me tau na nomuni vosa, na sore ni kau sega ni vuca rawa, ki na kena qele sa vakaio tiko mai na bogi nikua, me ciqoma nomuni vosa baleta ni via bula. Ko ni vosa, keimami sa vakarorogo na luvemuni. Keimami masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula dina duadua ga. Cavuta tiko yani na turaga na italatala ni tabacakacaka. Au tarogi koya tiko mai se cava na iulutaga, tukuna tiko o koya na noda iulutaga sa i koya o Jisu na vu ni kaukauwa kei na bula. Au vakaraica tiko na ulutaga, au lesuva tiko na noqu vakasamataka tiko na kena vunautaki tiko na vunau i Jisu Karisito, se na yaca i Jisu, se na itukutuku nei Jisu. Kau lako tiko mai vei au e dua na vakasama, ka lako vata mai na nona solia tiko mai na Yalo Tabu na itukutuku meu taroga, io, se ko cei mada o Jisu vei iko? Cavuti tiko na noda ulutaga, o Jisu na vu ni kaukauwa kei na vu ni bula. We are called collectively. Meda mai raica, o Jisu na vu ni kaukauwa kei na vu ni bula. Ia au nanuma meu tarogi iko na bogi nikua, o cei o Jisu vei iko? Da bula tiko e dua na bula kei na dua na draki, e dua na gauna sa batabata mai na noda karamacataka meda kila o cei sara mada na Gone Turaga o Jisu. Levu na gauna sa toso ga ena noda nanumi keda ga ena ka me baleti keda. Sega ni ca, ia na noda focus sa levu kina, levu kina na noda gauna. Toso ena vakasama ni noda vakasaqara na veivakatorocaketaki, vakasaqara na bula vakaiyau, vakasaqara na kena vuli torocake, vakasaqara na veisala kecekece meda rawata kina so na kaukauwa. Vakasaqara o keda na vakasama ni noda vinakata meda rawata na marau, na bula vinaka, na galala. Sega ni dua e tarovi kina. Ia na taro levu e tiko i ke, au vinakata meu via taroga, ka taro levu na vakatautaki kina na nomu bula sa bera mai, sa i koya, o cei o Karisito ki na nomu bula? Au cavuta na tukutuku oqo baleta ena sega ni vakaibalebale vei keda na vakasama levu ni o koya na vu ni kaukauwa kei koya na vu ni bula. Kevaka o iko vakataki iko, o sega ni o nakita mo vakatulewataka. Let me find out why I am asked to follow this Christ, this Messiah. They call him Jesus. Meu taroga tale mada, se cava sara mada ena kauta mai vei au. Kaukauwa cava e tu vua? Na cava ena kauta mai na noqu bula kevaka au sa digitaka meu muri koya? Na veisau cava e dodonu meu namaka? Na cava e vakarautaka o koya me sotava kina na noqu bula? Se me sotava na noqu tauvimate, sotava na noqu dravudravua, sotava na leqa ni noqu vuvale, sotava na draki ni bula au lako curuma tiko. Levu vei keda da sega ni dau taroga tu na taro oqo. Se meu taroga na taro oqo, meu vakabulai vakacava? Niu mai muri Jisu, na process cava au na vakila meu kaya kina o yau sa tamata vakabulai? Na ka e totoka kina na taro oqo, na taro oqo se dau tarogi makawa tu ga. Era taroga tu na lewe levu, na Maciu na kena wase 16. Da raica na vakasama ni nona taro tiko o Jisu, a personal question vei iratou na tisaipeli. Who do you think, who do you say am I? O cei o dou kaya ni o yau? Na nodratou isau ni taro e cacawiriwiri ena ka era kaya tale eso. But the question ena bogi nikua, na taro, e sega ni ka kaya o talatala, e sega ni ka kaya o iratou na vunau loloma ni macawa oqo, sega ni ka o rogoca mai veivakatawa. I want to ask you this personal question tonight. Who do you think he is? Se o cei ko Jisu Karisito ki na nomu bula ena gauna sara ga o dabe tu kina oqo? Era veibataki koya na Joni na kena wase e 7. Taroga o ira na lewe vuqa, o cei oqo? O cei na tamata oqo? Na vosa e vakayagataki. Na Luke na kena wase e 5, era question taka, era taroga o ira na Farisi. Na kaukauwa cava e kauta tiko? Kauta mai vei na nona kaukauwa? And whose authority e mai vosa tiko kina na turaga oqo? Na Joni na kena wase e 10, era demand taka tale ga na Jiu me ra taroga, kevaka o iko sa Luve ni Kalou bula, o iko na Karisito, cava o sega ni rawa ni tukuna vakarawarawa ga mai kina vei keimami? Taro oqo se taro makawa tiko mai. Ia, sega ni mai leqa na taro. Na leqa ga, nikua e Viti nikua, loma ni lotu, lotu Wesele, lotu vaKarisito, noda veikorokoro, loma ni matanitu, noda veitikotiko, na levu, na taro levu ga oqo, na leqa levu ga oqo. The tragedy today is that not many are asking this question anymore. The interest sa lutu sobu. Sa levu na tamata muri Jisu e levu sega ni kilai koya. Sa levu na tamata lotu, sa lailai na tamata e lomana na Kalou. Sa toso tu ga ena vakasama ni noda tovolea, kau vakavinavinaka na macawa oqo, meda taleva lesu tale mada, meda tarogi keda. Baleta na Karisito oqo, Karisito ni veiwekani. Kau taroga na nomu bula, e tiko i vei na nomu veiwekani kei Jisu ena gauna sara ga tou dabe tu kina oqo? Levu vei keda eda sa digitaka tu ga na noda comfort zone. A qai ga mai lotu qai lesu tale, set tiko ya. A rauti au sara tiko ga oqo. Io, vakacava mo sudra tale yani vakalailai? Kua. A rauti au tiko oqo, o ririko, de na qai veisau noqu bula. De na qai yali noqu itokani. De na qai cegu na gunu yaqona vakasauri, au qai sega ni kila tu na cava meu cakava. So vei keda da sega ni kila tu what is behind the relationship with Jesus. Levu vei keda da sega ni kila the beauty, na totoka ni veitokani kei Jisu. So se tara tu ga oqo na nona comfort zone. O lotu ga ni wele. O lotu ga ni vakamumuri. Baleta ni da sega ni kila vakavinaka na sauma na taro oqo, o cei o Jisu vei iko. Majority noda cakacaka tu ga na vakamumuri tu. Na loma ga ni lotu ya, bulataki tu ga kina na bula makawa. And most of us, we have ignored, we've made the decision. Sa da ignore taka mada ga yani na bibi ni noda taroga na taro oqo, o cei o Jisu vei au. Laiva mada ga me qai yaco beka ga mai dua na kena gauna au qai waraka tiko de na qai basika mai. Ia na vakatulewa e nomu na siga vinaka nikua. Au vakasamataka tiko na gauna e vunau tiko kina o Noa. Sa ra rogoca na itukutuku. Sa ra raica ni sa tara tu e dua na waqa levu. Sa ra rogoca ni sa tukuni vei ira me ra veisau. They've been warned. They've heard the message. They've seen the ark. But still, many people don't choose to adhere. Me ra kaya vaqo, mai, me da bau tovolea mada, de dina na itukutuku e cavuta tiko mai o koya, de totoka dina kevaka au vakaio ena vosa ni Kalou. Noda generation na gauna oqo e via vaya tale tu ga. Levu na tamata era kaya ni kilai Jisu, ra kaya ni ra kila na kosipeli, ra kaya ni ra kila na iVola Tabu. Ia, me ra cavuikalawa yani ki na dua na laini e toka oqo, me da kaya vaqo, let's take it to another level. Dua na ibinibini tamata levu ra mai laini tu ga i ke, ra qai sarasara tu yani. So sa reject openly sara ga. Not for me. E rauta tu ga oqo. O mai, tou mai veitokani mada vata kei Jisu, sa rauta tu ga oqo. Dou qai ga yani, au sa rauta tu. So ra vagagalu toka ga. Ia, ra rere toka na nodra cavuikalawa. But they sit quietly in church. They come quietly. But era sega ni kila meu cakava vakacava. Rogoca vakavinaka na ka vakadomobula kina, na gauna ga eda sega ni kauwai yani kina, na gauna ga e lailai kina na noda toro volekati koya. Vaka tale ga kina na vosa e kaya na qase o Maciu na kena wase e 12, tikina e 30. O koya sa sega ni tu vata kei au, ia o koya oqori sa noqu meca. Ya na rerevaki ni da mai vakataratara tu ga na vakasama ni noda veiwekani vata kei Jisu. Au via laveta na vakasama oqo baleta so na gauna namaki tiko e dua na ka, sa matau tiko na raica tiko e dua na ka, dua tiko na kena ivakarau, ena gauna e tau kina yani na itukutuku dodonu savasava mo muria, vaka e sega ni donu tu vei keda. Cavuta tiko o Jisu na siga ya, me ra tu na Farisi, me ra tu ra waraka tiko na Mesaia, me ra kaya tiko ira ni ra varau lako mai na nodra dauveisereki. Qai tu o koya na Joni 14:6, qai tukuna o koya, o i au na sala, o i au na dina, ko i au na bula. Sega ni dua e torovi Tamaqu ena vukuqu duadua ga. Ra kaya o ira, o cei na tamata oqo? Kauta mai vei na authority oqori? Who is this person? Radical statement. Dua na itukutuku vakadomobula. Coqa na Farisi, coqa na lotu, coqa tale ga na matanitu o Roma. Ni sa biu yani na rula, era ririko tale ka ra rere baleta ni sa tiko ga na norm. E yadrava tiko na norm, baleta na norm era vakatoka na iVola Tabu the crowd. And the crowd followed him here. And the crowd followed him here. And the crowd followed him here. Ia na gauna e tara kina na marama turaga ni dra balavu na bele nona isulu, qai vuvuki, veivuke ko Jisu, qai kaya, o cei e tarai au? Qai kaya o ratou na tisaipeli, e rawa vakacava ni o ni kaya o cei e tarai kemuni, ni keimami drigiti kemuni tu? Sega, e dua e kauta laivi vei au na kaukauwa. Baleta e dua e via kila o cei sara mada o Jisu vua. Ka ga via kaya tiko o Jisu, o yau duadua ga na sala, sega tale ni dua. O yau duadua ga na dina, the possible truth, there is no other way. O yau duadua ga, ka sega tale ni dua na nomu option. Tukuna tale mada vei au dua na sala. Tukuna vaqo o ratou na tisaipeli, me keitou lako tale vei cei ni sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu? Vuravura eda sa marautaka vakalevu, levu na mataqali basoga ni sala na vuravura da tiko kina oqo. Sala ni vuli. Sega ni rawa ni vakabulai iko. Levu na tamata vuli, rogo, qavokavoka lelevu ra dadabe tu ga i vale na Siga Tabu. Ra se bera ga ni cavuikalawa me ra vakaio vei Jisu. Ra enjoy-taka tu ga oqo na nodra ilavo, na nodra vale, ra marautaka tu ga, ia the most important decision of all, se bera ra cakava vakadua. Me ra ilova na nodra bula, me taroga o cei o Jisu vei ira. Levu na tamata cakacaka vinaka, draiva cake, draiva sobu. Ia ra se sega ga ni dolava na yalodra me ra vakaio vei Jisu. Au dabe vakalevu vata kei vuqa. Au raica na bula. Au vakila tiko ga ni vaka e dua na ka se vo tiko. Sa rawati kece na ka. Sa rawati beka mai na koroi, sa rawati beka na vale, sa rawati beka na iyau, sa rawati kece na ka. Qai cava? Qai raica ni sega ni tu vei kece na bula. Vaicavacava ga na iyau. Dua ga na siga sa na oti mai na nomu gauna i vale ni cakacaka. Boko mai na yacamu mai na payroll. Oti kecekece ya me qai cava? Baleta ni sega ni dua na sala. O vakabebe tiko qori, qori mo yaco i vei? Sa sureti tiko makawa tiko na Kalou mo qai vakalevu kemu tiko me yaco i vei? Baleta na cava? Baleta ni sega ni dua ga na sala. Ia lako vei ira na nomu ilawalawa, era na talanoataki iko dua na gauna. Kauta na nomu leqa vei dua na tamata, e yaco na gauna o na basika kina ni na sega ni vukei iko. E sega ni dua tale, there is no other way. So sa ra vakararavi tu ga na nodra church membership, absent present, Siga Tabu. Dredre ga me absent present. Ia me sudro yani me veikilai kei Jisu, bese, rere, ririko. Na cava da ririkotaka tiko? Baleta ni o koya sa yalataka, lako mai vei au, baleta dou na rawata na bula. So sa lewe ni lotu ga, baleta sa lewe ni lotu ga mai o ratou tamana kei na tinana, sa mai lewe ni lotu yani. Sega ni dua na nona decision. I love you and I wanna follow you. Sega. Sa lako tu ga yani as member. Vakasama levu au via laveta na siga vinaka nikua. Meu via biuta e matamuni, kaya vaqo na Cakacaka na kena wase 4 tikina e 12. Meda kila vakavinaka na vakabulai sa sega ni kunei tale ena dua na vanua. Salvation is found in no one else, kaya na iVola Tabu. Sega tale ni dua na vanua. Da toka oqo, tatuki tiko na noda uto, levu na ka e veinanuyaka tu na noda vakasama, levu na ka eda vakatara cake tu na noda mona. Ia me yaco i vei? Because at the end of the day, ni sa yaco na nomu kaloko, ni sa basika mai na kaci, e sega tale ni dua na sala ki na bula. Sala duadua ga na Gone Turaga o Jisu. There is no alternative route. There is no substitute savior. There is no backup plan. It is Jesus alone. Ena taro levu na mataka na yakavi nikua, ia e cava tiko o Jisu vei iko? Who is Jesus to you? Da sa lako tiko ena vakasama ni noda vaqara tiko na bula. Sa qai levu ra vaqara na ivakatakilakila. Sa sega ni raica rawa ni sa tu i matada. People run after signs and wonder. Eda kaya tiko lack of evidence. Ko lako mai lotu, lako mai lotu, mai muri Jisu. Orait, meu tu mada yani, meu qai vakaraica tu mada yani. Lotu vinaka qori se sega? Na gauna ni da via raica tiko ga na ka e tuba. Sa tukuna vaqo, lako mai, mai vakabauti koya. Au qai yaco mai na kena gauna. Era tukuna vaqo, sega, o ira qo era tautauvata tiko ga, era tiko qori valenilotu kei na keda tiko e YouTube qo. So era dau kaya vaqo, e cava, e kauta mai na lotu na kequ madrai, biuta dela ni teveli. So na vosavosa da dau dokadoka tu kina na tamata, vaka sara ga rai ni da vakabulai keda vakataki keda. Ka cavacava rawarawa. Vaka ga na kabu, kaya na iVola Tabu. Vaka ga na senico, tauva ga na kabu na mataka lailai, seraka mai. E kavi ga se siga levu tutu, sa cilava na siga mate yani. Vaka ga dua na senikau. Sega ni yacova rawa na veimama ni siga na noda bula. Ni tukuni vaqo e dua na daunifika ni biuta vata o koya, ka kaya na iVola Tabu ni dua na siga vei Jiova, 1000 na siga vua na tamata. Qai biuta vata o koya ni 70 ga na yabaki e solia na Kalou vua na tamata. Ni raica vaqo o koya, ke yacova mada ga na 70 na tamata, nona bula o koya ena mata ni Kalou, se dua ga na aua 40 vakacaca na miniti. Ka lailai midi. Na noda vinaka e sega ni tiko vei keda, e tiko ga vei Jisu. Levu vei keda da ciciva tiko na signs, vaqara miracle, vaqara proof. But at your home, he was waiting all along. Wawa tiko o koya. Au a tu na mata ni katuba tukituki. So vei keda da vaqara eso na opportunity. Rogoca vinaka. Our faith is not determined by what happens outside, the external. Ia na noda vakabauta ena vakatautaki ena noda vakaio meda tarogi keda. Vakacava mada na noqu Jisu oqo? E vakaibalebale tiko vei au na noqu veiwekani vata kei koya? E cava tiko mada vei au na Karisito au mai muria tiko oqo? Vei keda sa balavu, sa vakayabaki mai noda dadabe tu i valenilotu. So vei keda sa senior tale na veivakalotutaki vaka oqo, na levu ni balavu ni nona rogo vunau tiko mai. So vei keda years of hearing sermons after sermons after sermons after sermon. Yet remain undecided. Se sega tu ga ni kila mo lako i vei. Sa levu na ka e sa caka, vakaturi matada. Ia, na bogi nikua au via taroga na siga vinaka nikua. E vakacava sara na levu ni vakadinadina au vinakata tiko? Au via taroga tale ga na siga vinaka nikua. Me vosureti vakavica mo lako mai vei Karisito? Au via taroga tale ga na siga vinaka nikua. Na cava soti o nanuma o iko ni guarantee-taka na nomu veisiga ni mataka? Au via taroga tale ga nikua, me gauna cava me qai gauna vinaka vei iko mo respond mai, mo kaya vaqo, io, au vinakata meu siro mada yani ki na wai titobu, meu sudra mada yani ki na neirau veiwekani, meu sa tekivu cakava mada me ka dina na noqu lomana na Kalou. Era dau cavuta ira na dauvunau. Keda na lotu vaKarisito sa so na dau lotu dau round tu boto tu ga. Cawiri tu ga. John Wesley tukuna vaqo, the church is the corridor to the kingdom. Unfortunately, we are stuck at the corridor. When God is calling you to the kingdom, lako mai. I want to have a deep relationship with you. Sega. Na ka e mosimosi kina ni tarai keda tu na mosi. Kila tiko we need help. Tauvimate tiko. Lako curuma tiko na dredre, uncertain about your future. Sega ni macala tu na cava na noda veisiga ni mataka. And yet, we don't want the assurance. We don't want the Savior. Keda sa tu ga, meda sa vakamuria tu ga, ka sega ni da vakaio. Meda sa toro voleka yani vua, baleta e kaya o koya na gauna ga o toro voleka mai kina vei au, o yau na toro voleka vei iko. Velaveta na noda lesoni siga vinaka nikua, e totoka vakaoti na veitarotarogi. Sega ni kaya o koya, e cava na ratou kaya vei kemudou o ratou na Farisi. Sega ni kaya o Jisu na cava ra kaya vei kemudou o ratou na, o ira na tamata tale eso. Sega ni taro o Jisu me vaka au rawa ni taro nikua, na cava e kaya vei iko nomu italatala. E cava o se vulica mai era kaya mai vei iko na qase. Na taro o koya, e taro personal sara ga vei iko. Na cava ko kaya o iko ni o yau? Se na taro ni noqu ulutaga na siga nikua, o cei sara mada o Karisito vei iko? Au laveta na dina oqo baleta sa levu na ivakamacala kei Jisu. Levu na veimataqali vunau. Many people right now, na nodra valenilotu tu ga na nodra Facebook, never attend church service. Sa ra qai ciqociqo tu na veimataqali vunau. Da dabe ga vaqo na veimataqali vakamacala. So tale ga vei keda sa vaya tu. Sa vakatau tu ga vei keda na noda veilailotu kei na noda sega ni lailotu. Noda lailotu masumasu kei na noda sega ni lailotu masumasu. Lala na masumasu sema. Ia na vakaraitaki ni sega ni o kila tiko o cei o Karisito vei iko. Au duri tu qo niu kamikamica tiko vei au o cei o Karisito vei au. Emeni. Lululu mada vei iko tiko yasamu, tarogi koya mada. O kila tiko ni o cei o Karisito vei iko? Tukuna vaqo o Jisu, kaya vei Pita, kaya vei iratou na tisaipeli, o cei dou kaya ni o yau? Qai tukuna vaqo o Pita, kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Kaya vei koya o Pita, kemuni na Mesaia. Koya sa yalataki. Koya na lumuti. Kemuni na Luve ni Kalou. Vei koya o Pita, o kemuni na iVakabula. Tukuna tale ga o koya, o kemuni na Tui ni tui, na Turaga ni turaga. Ni da raica na iVola Tabu, se cei sara mada o koya? Who is Jesus? Au via vakamacalataka ga vei iko na siga vinaka nikua, de o sa gole cava, rogoca vakavinaka. Qo na vosa ka lia tamata, ka mai tiko vata kei keda, o sa baci rogoca ni baci ravutaki tale tiko na bogi nikua. O koya na Lami tawa cala. O koya na ivakatawa ni sipi vinaka. O koya na sala, na dina vata kei na bula. O koya na tucake tale mai na mate, na ulumatua ni tucake tale mai na mate. O koya o Karisito Jisu, na noda Tui, na noda Turaga, na noda iVakabula. Levu vei keda, au bolea tiko na siga vinaka nikua, e tiko i vei na nomu kilai koya? O kilai koya vakavakasama ga. O kila tu ga na Jisu, dua na gauna au sa vakumuni ira na gone i Ratu Kadavulevu. Era dabe tu i valenilotu. Tukuna dua mada e laveliga vei au me kaya vei au, na cava e kaya vei iko o nomu father, o father mai valenilotu, se o pastor, se o vakatawa, se o talatala. E o cei na ibalebale, na cava na ibalebale ni yaca oqo, Yeshua, Jesus? Sega ni dua e laveta rawa na ligana. Ke bale kemuni lotu tiko vei cei? Sega ni kila tiko mada ga na ibalebale ni yacana. Na ibalebale ni yaca oqo, Yeshua, Jesus, na kena ibalebale, sa veivakabulai ko Jiova. Jehovah saves. Au via laveta na dina oqo na siga vinaka nikua, baleta meu sa tinia na itukutuku oqo. Tukutuku oqo e baleti iko sara ga. A yaco mai na kena gauna. Eda sa tu oqo na ilesu ni sala. Sa yavavala tiko na Kalou na Yalo Tabu vei iko. Sa o smile tiko mai qori baleta ni sa yavavala tiko na Kalou na Yalo Tabu vei iko. Emeni. Lululu vei iko tiko yasamu, tukuna vua sa yavavala tiko na Kalou na Yalo Tabu. Sega ni vinakata o Jisu me mai admire-taki tiko dua na dauvunau. No admiration ya. Dua mada na vakasausau vei Jisu. Ia rogoca vakavinaka na bogi nikua. Au via challenge-taki iko. Na ka ga e via mai cakava o koya, o koya e via kacivi iko mo surrender na bogi nikua. Sega wale ga ni surrender, koya e vinakata o koya mo lako mai vua mo mai nona tisaipeli. Mo vuli vua. Sega wale ga ya, koya e vinakata o koya mo soli iko taucoko vua. Sega wale ga ya, koya e via vakaraitaka, kakua ni guilecava. Na kauveilatai e se tiko ga. Na nona dra e se kaukauwa tiko ga. Sa lala na ibulubulu. Na kaukauwa ni Yalo Tabu sa cakacaka tiko ga na keda maliwa. Na ka vei kaya o koya, dua na siga ena tekiduru na duru vakadua kece ga. Ena vakatusa ni sa Kalou. Ia na taro ga vei iko, o na tekiduru baleta ni ko digitaka, se dua na siga na vakasaurarataki vei iko mo tekiduru. Au via laveta na dina oqo na bogi nikua baleta sa levu na noda lotu, sa lailai na noda kila na itaukei ni lotu. A levu na noda vakamacala, sa sega na noda veiwekani kei Jisu. Levu na theology, sa sega ni dua na reality. Sa sega na facts, sa sega na nomu experience vata kei Jisu. No longer an encounter. Sa na mai duri tu, sa mamaca tu, sa sega ni dua e tagi rawa. Baleta cava? Ni sega ni yavalati koya na kaukauwa, baleta ni sega ni digitaka koya me sudra tale yani vakalailai, me veikilai vakavinaka kei Jisu. Au sa tinia na ivunau oqo na siga vinaka nikua, au vinakata mo digitaki koya. Ke dua tale na vakatulewa cecere, youths, there is no other decision making like this, is to choose Jesus as your Lord and Savior. Rawa ni da digitaka me da voli motoka, rawa ni da digitaka me da cakava noda savings, rawa ni da digitaka ka me baleti keda, noda vakatorocake. Ia e sega tale ni dua na digidigi oqo. Rua na ka au via cakava nikua. Dua, mo qai digitaki koya vakadua. Kena karua, ke o a sa vakaio oti, ia sa mai tu vakadua nomudrau veiwekani, au vinakata mo kaya vaqo vaya. Vaka sara ga na vosa ka o Samisoni. Sa duri tu, koti laivi tu na uluna na nona kaukauwa. Ceuti tu na loga ni matana. Duri tu na kedra meca, ra dredre vei koya, qai vaqo koya, Lord, one more time. Vakadua tale mada. Give me power one more time. Qai biliga kina o koya na duru ya. Qera ra mate na kena meca. God of second chance. You have one more opportunity every morning that you wake. Every time God allows you to see the new dawn of a day, He's giving you another time. Ni o kila ga na tatuki ni utomu, via kaya tiko o koya, one more time. Au waraki iko tiko ga. Au na tukituki tiko ga ena matanikatuba. Au sureti keda meda tucake vata. Au vinakata meda bobo kece sara. Vinakata me laga mai keda na noda worship song. Au vinakata mo kaya vua na Turaga, Turaga, au vakadinadinataka oqo ni o ni sa vosa dina vei au. Au vakadinadinataka ni noqu na itukutuku. A balavu mai noqu lako tiko vata kei kemuni. Lailai tiko na noqu vakaio vei kemuni. Laveta na vakavinavinaka na siga nikua. Laga mada vei keda. Laga mada vei keda dua na noda chorus. Laga mada vei keda. Laga mada vei keda dua na noda sere. Never fail me yet. Ke nomu na itukutuku, biuta mai na vanua o tu cake tiko kina oqori, lako mai ke. Au via mai masu vata kei iko. Lako mai. Kua tale ni qai duri mo vakasama tiko vakarua. Tu cake ga, lako mai. If this is your message, laiva mai na vanua o tu kina oqori. Kua ni kauwaitaka ko duri tu e yasamu mawi se matau. Keda vaqara bula kece. Lako kece mai liu oqo. Kemuni na gone, lako mai cake oqo. Toso mai cake oqo ra gone. Toso mai oqo ra gone. Kemudou na qase, toso ira mai na gone me ra toso vakatikitiki. Toso mai vaqo i cake. Come. Cake sara oqo, cake sara oqo. Toso mai, toso mai cake oqo ra gone. Vakasinaita kece cake oqo. Come, everyone, up here. Gone kece lako mai ke. Gone kece lako mai ke. Duri tu ke. Toso mai na turaga na marama. Toso mai. Qase, toso laivi mada oqo. Dua mada toso laivi na vasi oqo. Toso laivi na vasi. Mai, toso mai. Baleta na Kalou sa vosa tiko vei iko na bogi nikua. Toso i ke na gone. Come. Lako mai. Kua tale na vakasama vakarua, baleta e sega ni dua tale na karua ni gaunisala. Dua ga. There is no other option. Dua ga. Koya kaya tiko ga o koya, I want to spend more time with you. I want you to pray and engage with me every morning. Au kila na mosi ko lako curuma tiko. Au kila nomu tauvimate. Au kila na dredre. Sega ni dua na ka e vuni ena mata ni Kalou. Lako mai. Kemudou na matasere, kevaka e dua e nona itukutuku qo, biuta mai na matasere qori, lako mai ke. Na Kalou e kacivi iko na bogi nikua. Toso mai. Youths, toso mai. Tabagone, kevaka iko sa addicted tiko na pornography, you are already having sex before marriage, you are addicted to social media, you are causing more problem at home, leave where you're standing, come up here. Na Kalou e veisotavi na siga vinaka nikua. Lako mai. Waraki iko na Kalou na bogi nikua. Sega ni dau vakalevu na noda kaci vaqo. Biuta mai na vanua lako mai kina. Lako mai. Luvata mada nomu itutu vakalotu, luvata mada na ka iko kila, luvata mada na ka tale iko nanuma. Even if you've already given your life to Jesus, why not come and join the anointing? Come, the anointing is here right now. Cakacaka vakalotu, dauvunau, vakatawa. Biuta mada vakatikitiki qori, lako ga mai ke. Na Kalou e veivosa vei iko. Don't reject. Sa kaci tiko na Yalo Tabu, don't reject. Kaci tiko na Yalo Tabu, kakua ni biliga tani ena domona. E kacivi iko tiko na bogi nikua. O, mo ni rokovi Turaga. Mo ni vosa vinakataki na Kalou. Me laveti na yacamuni tabu. Jesus love has never me. Sa lomani au. Sa lomani. Toso cake mai, toso cake mai. Toso cake mai, toso cake mai, lala tiko i cake qo. Toso cake mai. Jisu sa lomani sito. Thank you, Jesus. Mai liu edai, mai. O, mo ni rokovi na Turaga. Vinaka vakalevu Jisu, vinaka vakalevu. Kalou kaukauwa, Kalou mana. Kalou tawa tuba, tawa mudu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu nomuni vakabulai keimami tiko. Vinaka vakalevu na nomuni talevi keimami. Never fail me yet, never fail me yet. Never fail. Vinaka vakalevu Turaga. Tukuna vakadua tale mada. One more time, Lord. O, mo ni rokovi. Kalou na Yalo Tabu, toso. Toso na keimami maliwa na Kalou na Yalo Tabu. O, haleluya. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Mo ni rokovi, mo ni dokai. Vinaka vakalevu Turaga. Wherever I may go, Jesus' love has never failed me. Vakadua tale, sa lomani au, sa lomani au, sa lomani. Toso mai, toso mai, toso mai. Lomani. Io Turaga Jisu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Toso na Kalou na Yalo Tabu. Move, Holy Spirit. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu. Jisu na Tui. Jisu na Turaga. Jisu sa cecere. Vinaka vakalevu. Laveta na ligamu kevaka o se bera vakadua ni o soli bula. Cavuta vata kei au na masu oqo: Turaga Jisu, au sa dolava na yaloqu niu sa rogoca na nomuni vosa. Au sa vakemuni. Au sa digitaki kemuni ka vakatulewataka mo ni sa noqu Turaga, mo ni sa noqu iVakabula. Au sa vakaio vei kemuni na siga nikua. O yau meu sa okati meu luvemuni. Vinaka vakalevu ni nomuni vosa sa vakadeitaki au meu vakaio vei kemuni. Baleta o kemuni duadua ga na sala, na dina vata kei na vu ni bula. Vinaka vakalevu niu sa sucu vou ena yaca i Jisu na noqu Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Au sa cabora vei kemuni na nodra bula o ira era vakaivakavoui na nodra veiwekani kei kemuni. Batabata na wili Vola Tabu kei na masu. A yali mai na maroroi ni nodra bula vakayalo. A tekivu me vakatarai na ivalavala ca, ia nikua sa ra duri, baleta ni dolava tiko ga na katuba. Kemuni na sala, na dina kei na bula. Au sa masu na siga nikua ni na taluva tani na veidraki ni bula makawa. Ia ni ra sa vakatulewa me ra yaco mai, ia me yaco vei ira na lomamuni me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Au sa cabora na siga vinaka nikua ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na yalo ni wele, moce vakayalo, vakabebe, cakacaka ni tevoro, dou saga me vakawelei keimami. I pray for revival ena tabacakacaka o Tamavua. Revival in all the churches. Vakatuburi cake tale mada na cakacaka kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu. Me ra lako yauyau mai na yalo vei kemuni. Me ra lesu vei kemuni. Me ra vakasaqarai kemuni. Vakaramakacataka vei ira nomuni vosa. Me ra via gunuva ka ra via kania. Qori na tubu keimami na tubu kina. Ena vuku ni tuvatuva talei keimami donumaka oqo. Keimami sa masulaka na tauvimate ena yaca i Jisu. Rogoca vakavinaka o iko na mate. O iko mo taluva laivi mai na yago oqori ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Jiova Elohim, kemuni na Dauveibuli. Ena yaca i Jisu au declare-taka kina na bula, na veisereki. Taluva laivi mai na mate ni qase, na mate ni gone, mate ni daku, na mate ni kete, mate ni mata, na mosi ni ulu, mate ni tagane, na mate ni marama. Au cudruva tale ga na tevoro ni via cakava tiko na cakacaka ca ena loma ni vuvale. Vuvale via yavalata tiko ena yaca i Jisu. Restoration, restoration, restoration in our families ena yaca i Jisu. Au sa cabora vei kemuni na tabagone ya. Ko na marama gone yalewa ya kei na cauravou. Draki ni bula e tu kina oqo. Bolebole e lako curuma. So na addiction era taura tu. Ena yaca i Jisu. Au sa masulaka Turaga. Baleta ni ra lako mai vei kemuni era na sega ni lesu tale wale. Ni cakacaka yaco Kalou na Yalo Tabu. Me ra vakila ni ko ni sa cakava na veisau. Au sa masulaki keimami kecekece na Turaga. Mana vinaka vakalevu Turaga. Keimami vinakata me levu neimami gauna e matamuni. Vakavelavelataka na ka e vakaoti gauna tiko vei keimami. Ia ua ni gunu yaqona. Kana tavako. Lakolako tu ga keimami sega ni vakasamataki kemuni. Vagalalataka ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keimami sa masulaka tale ga na siga vinaka nikua na marama kece. Cabori vei kemuni na yalo ni masu ni biuta tu vei ira. Vakabulabulataki tale mada. Masulaki na luvedra, na vuvale, na watidra. Masulaki vata kaya na makubudra. Keimami rogoca tiko na nodra masu na marama me keimami bula. O, mo ni rokovi Jisu. Laveti duadua na yacamuni tabu. Keimami sa laveta na vakavinavinaka ni sa i koya oqo na irairai. Ni vakacaberi keimami tiko ga na veibogi. Veibogi keimami vakila ni o ni sa tiko i ke. Veivanua duidui keimami lotu kina keimami kila ni o ni sa tiko. Ia na bogi nikua keimami vakavinavinaka vakalevu. Ni sega ni vaka tale e dua na bogi, na bogi keimami sa vakaio kina. Ki vua na sala, na dina, na bula. Ka keimami okati koya me neimami Turaga, neimami Tui, neimami iVakabula. Oqori na neimami masu. Masu ena vakabauta. Masu me vaka e kaya nomuni vosa na Iperiu na kena wase 4 tikina, na Iperiu na kena wase 11 tikina e 1. Ia na vakabauta na kena sa vakayacori na ka vakanuinuitaki. Dina keimami laveta vei kemuni na masu ena vakanuinui. Ia keimami sa ciqoma ni sa yaco na bula edai. Yaco na veisereki na vuvale ya. Taluva laivi na addiction ya. Lako laivi mai na sa na pornography o ira na gone. Social media ra sereki mai kina. Ko na ka e sega na betena keimami vakaosoosotaki keimami kina na qase. Vakamalumalumutaki ka vakavelavelataki. Vakaduria tale mada na nomuni matanitu. Dei ka kaukauwa ena loma ni tabacakacaka o Tamavua. Sega ni keimami madua se rere kina. Keimami kilai koya, keimami sa vakararavi kina. Ni sa rawata ko koya me maroroya na ka kecekece keimami sa solia vua. Masu keimami masu ena vakabauta, sega tale ni dua na yaca. Yaca ni bula na yaca ni qaqa, yaca kaukauwa, yaca mana. Yaca talei, yaca sega ni druka vakadua. Koya e kacivi na yacamuni ena bula. Na yaca i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Laga mada vei keda e dua na noda sere me sa tini tiko kina na noda lotu. A yaga meda na vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena yakavi bogi edaidai. Au kerea meda na domodua tale na masu, meda cavuta na noda masu ni vakavinavinaka vua na Kalou ena bogi edaidai. Au qai mai tinia tiko vei keda na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Kemuni saka na Kalou, Tamai keimami vakayalo, na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami sa marau, keimami sa vakacegu, keimami sa vakila ni ko ni sa takoso na Kalou ena keimami maliwa. Ena nomuni vosa keimami sa mai rogoca rawa. Keimami sa laveti kemuni, keimami sa vakavinavinakataki kemuni ena bogi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na vakatulewa vinaka. Vinaka vakalevu na veisau ko ni sa vakayacora ki na neimami bula. Ko ni sa lagiti na Kalou, ko ni sa vakacerecerei na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka tiko ga ki vei kemuni ena itikotiko tabu vakaturaga ni Kalou kei na Lami. Vinaka vakalevu na bogi oqo. Vinaka vakalevu na gauna talei o ni vakarautaka ki vei keimami, me keimami rogoca na nomuni vosa na Kalou, me keimami vakadinadinataka ni ko ni sa bula, ni ko ni sa tiko vata kei keimami. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na neimami bula, na neimami vuvale. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na veiyalo vakayadua era sa rogoca na nomuni vosa, era sa vakadinadinataka na Kalou ni ko ni sa tiko vata kei keimami, vakadeitaki keimami, keimami cakacakataka na nomuni vosa na Kalou, baleta me rawa kina ni tubu, me rawa kina na sautu, me rawa kina na vakacegu, baleta ni keimami kila na neimami bula sa tiko duadua ga ena qeteqete ni ligamuni. Keimami sa cavuta na neimami vakavinavinaka ki na itikotiko tabu vakaturaga ni Kalou kei na Lami. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni ni rawa ni vaqo na kena irairai ena bogi edaidai. Keimami sa lagiti kemuni na Turaga. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Sa dua na vakacegu levu sa tarai keimami ena bogi edaidai. Nodra bula na turaga, na marama, na ivavakoso lotu, na loma ni tabacakacaka. Vinaka vakalevu na nodra bula na nomuni tamata. Vinaka vakalevu na nomuni vakayagataki ira ena bogi edaidai. Sa talei ki vei keimami na nomuni vosa. Keimami sa rogoca ni ra sa gusumuni na Kalou e keimami na ivavakoso lotu ena tabacakacaka o Tamavua. Ni yalovinaka na Turaga ni vosota na neimami malumalumu. Ni bokoca na neimami cakacala kece ga. Ni vakasavasavataki keimami vakavou ena neimami bula, me keimami kilai kemuni vakavinaka. Me keimami kila tale ga na nomuni inaki na Kalou ki na neimami bula, me rawa ni keimami cakacakataka vakavinaka kina na lomamuni. Qori na qaqa ni masu sa cabo. Masu ni vakavinavinaka kei na vakarokoroko. Keimami sa qai kerea vata kina na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu na Luvemuni, na vakacegu, na vakacegu, na vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu. Sa tarai keimami, curumi keimami, maroroi keimami, vakalougatataki keimami ena bogi tale edaidai, Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni. Kerei me da dabe sobu. Au nanuma meu vakaraitaka wale ga e vica na ka vei kemuni na turaga, na marama, na lewe ni noda ivavakoso lotu. Na bogi ni mataka na iotioti ni bogi ni noda rogo ivunau. Era na mai noda vulagi tiko vei keda na turaga na italatala, na iliuliu ni vunivola ni veivakalotutaki ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na turaga na italatala Iliesa Koroi. Na loma ni koronivuli ena Suva Grammar, era sa tiko qo, era sa tiko qo ena tabana vakamatanitu na FTRC. Ena loma ni noda matanitu era sa veiqaravi voli tiko kina na turaga na italatala, yaco tale tiko ga mai na marama na radini talatala. Sa noqu itavi dokai edaidai ena vuku i keimami na ivavakoso lotu na loma ni tabacakacaka o Tamavua, me keimami cavuta na neimami vakavinavinaka ena vosa ni Kalou ni kauta mai vei keimami. Sa kauta mai vei keimami na vakacegu, sa kauta mai vei keimami na bula ena yakavi bogi edaidai. Keimami sa vakabauta ni sa dua na itekitekivu vou ena loma ni tabacakacaka o Tamavua, ena nomuni sa mai vakadewataka vei keimami na vosa ni Kalou me keimami kila se o cei o Jisu kei na neimami bula. Se na cava sara mada ena rawa ni cakava na Jisu oqo kei na neimami bula, keimami sa mai vakadinadinataka edaidai na vosa bula ni Kalou ni sa mai vakadewataka vei keimami na ivavakoso lotu ena tabacakacaka o Tamavua ena yakavi edaidai. Keimami sa cavuta na neimami vakavinavinaka. Sa neimami masu na lewe ni tabacakacaka mo ni kalougata tiko, drau kalougata tiko vakavuvale ena itavi vou drau sa veiqaravi voli tiko kina. A neimami masu me na kalougata tiko, a cagi donu tiko na nomuni veiqaravi vakauasivi ena dua na ilakolako vou ni sa lako tiko kina na turaga na italatala, na nomuni vatavata ko ni dau postaka tiko ena Facebook, na veibuli vou. Vinaka vakalevu na turaga na italatala. A dua na rarama vou ni sa vakaraitaka tiko vei keimami, sega wale ga vei keimami na lewe ni tabacakacaka o Tamavua, loma ni vanua e Viti, era sa sarava tiko na veika ko ni sa vakadewataka. Ko ni sa raica na bula, ko ni sa raica na rarama, ko ni sa nanuma mo ni sa wasea tale tiko ga vei keimami na turaga na marama, na lewe ni tabacakacaka o Tamavua ena yakavi bogi edaidai. Kerei kemuni na turaga na marama, meda vakaraitaka mada na noda vakavinavinaka levu. Ni bera ga ni da na suka tu ena bogi nikua, me vaka ni sa mai qaravi oti na noda lotu, era sa mai masulaki o ira era sa soli bula, eratou sa tu wawa tale ga na dau ni veiqaravi bole. Kevaka e so na ka lalai se vo, kevaka o vakila ni tiko e dua na ivesu ni tauvimate vaka e vesuki iko tiko ga, eratou sa na waraki keda tiko na vale ni Kalou. Tiko mai, mo na masulaki rawa, mo na sereki, vagalalataki, mo na sa na lako eke, sa lako vata kaya na vosa ni Kalou, o sa vakila na nona veisereki na Kalou kei na nomu bula. Sa nuitaka ni sa i koya ga na itukutuku e nanuma me vagolei vei keda na yakavi bogi edaidai. Sa masu tiko ni lotu ni na kalougata tiko na noda veiqaravi, kalougata tiko na tabacakacaka, sa vo sara vakalailai, sa vo ga e dua na ikalawa. Meda sa yaco yani ena siga ni mataka, me sa rogo tale vei keda na rogo e vunau, meda sa na raica kina ka da sarava na vinaka kei na talei, ni da vakararavitaka tiko na noda bula vua na Kalou. Sa nuitaka ni na noda vata na vakacegu, ni kalougata tiko na turaga na marama, ni gole sara yani meda sa vakacegu ena yakavi bogi edaidai. Dua ga na itukutuku vei keda na ivavakoso, ni curu ga yani i tuba, na bolabola ga i tuba sa vakarautaki tiko na ti, ni gunu ti, ni vakatakata vinaka, ni bera ni qai gole sara tiko yani. Sa vinaka sara vakalevu.